Ku Chichiri Shopping Center, tsopano kwabwera njira ya makono yosungira magalimoto anu pamene muli pamalopa. Njirayi yakhazikitsidwa ndi kampani ya Icon Properties ngati njira imodzi yotukula ntchito zake kwa makasitomala awo. Ndondomeko yake nayi: mukafika pa Chichiri Shopping Center, mudzipeza chotchinga galimoto kuti iyime komanso makina otulutsa lisiti. Pamenepa payikidwa makamera omwe adzijambula number plate ya galimoto lanu. Mukamphindi kochepa lisiti lidzituluka, koma ngati lisiti lachedwa kutuluka, sindikizani batani pa makinawo ndipo mudzalandira lisiti lanu. Mukatero chotchinga galimoto chidzatsekuka kukupatsani mpata oti mulowe pamalowa. Kalipiridwe kake nkosavuta. Mutha kugwiritsa ntchito cash kapenanso visa card pa makina a POS. Pitani pa makioski omwe ayikidwa pamalowa ndi kuonetsa lisiti lanu, ndipo mudzawuzidwa ndalama zomwe mukuyenera kulipira. Mukhonzanso kulipira pa foni yanu ya m'manja pogwiritsa ntchito NBS Bank Easy App, NBS Bank Easy Wap, komanso NBS Bank Easy Mobile poyimba *322# ndi kutsata ndondomeko zotsatira. Kapenanso mutha kulipira pogwiritsa ntchito kudzera pa TNM Smart App kapena TNM Bamba poyimba *444# ndi kutsata ndondomeko zotsatira. Mukamachoka pamalopa, mukuyenera kulipira ndalama yoyimikira galimoto yanu pamalingana ndi nthawi yomwe makhala pamalopa. Mukalipira, mudzapatsidwa mphindi 20 zaulere kuti mutha kukhalabe pamalopa. Kupitirira apa, makina adzayimbiranso kuwerengesera mtengo watsopano osungitsira galimoto lanu. Ngati simunakwanitse kulipira, chotchinga galimoto sichidzatseguka mukafuna kutulutsa galimoto lanu pamalopa, ndipo mudzapemphedwa kuti mubwerere mpakana mutalipira. Zindikirani kuti pamene mukulikirira, makina adzakhala akuwerengeserabe mtengo osungitsira galimoto lanu. Mukalipira ndi pamene mungakwanitse kutuluka. Mukafika pamalo otulukira, mukuyenera kuonetsa lisiti lanu pa makina kuti chotchinga galimoto chitseguke ndi kupereka mpata oti mutuluke. Ngati mungataya lisiti lanu musanalipire, dziwani kuti mudzafunsidwa kulipira chindapusa cha 10,000 kwacha. Ndondomekoyi yakhazikitsidwa pofuna kuchepetsa mchitidwe wogwiritsa ntchito malowa mosayenera, kulimbikitsa chitetezo, komanso kupangitsa makasitomala ndi eni malonda kukhala ndi chidwi chofuna kupanga malonda pamalowa. Ukuti ndiye timati kutukuka, kubweretsa mwayi waukulu wochita malonda mwadongosolo.